Assalamualaikum, di dapur Bunda Santi lagi. Menu resep kita kali ini membuat bolu margarin. Bahan-bahan dan cara membuatnya sudah tertulis dan tertera di video. Nonton sampai habis ya, jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan jangan skip iklan. Terima kasih, semoga resepnya bermanfaat.